Nyt me lähdemme tasa-ilmeen taasi. Nimelt hiljaaegu tuli Pärnu linnast üks Eestima bänd, kes teile ka ilmselt on just vähemalt selle sama harmoonia järgi vahest üsna tuttav. Nii et natuke ka käredamat ja traadi soundi sellesse samasse otse saatesse. Siit on selle tänavalt ja see bänd ei ole keegi muu kui Vennaskond ja Tõnu Trubetski. Sepping on sepik. Mina ju olin temaga suurtes vaidlustes. Võitsa, kas ta on ikka minu peal päeva? Võib-olla ta on pahane, et ma raha nõudsin ta käest. Kas ta on öelnud, et... Vaata. Ei ole üldse juttu. Ei ole või? Ei, tegelikult. Me see räägid üldse. Tegelikult tema oli võimalt lõppakult väga mõeldidega.